dokter aja atau gimana? Ya kalau ngomong panggil gimana sih lu? Siapa kayak di prank? Tapi gua agak heran pasti darahnya kok ya. Bikin sama kanan aja. Ini Berdarah. iya. Hai, hari ini ada kabar dari Rizky Billar dan Lesti Kejora. Rizky Billar batuk berdarah, Lesti Kejora panik. Penyanyi dangdut Lesti Kejora panik karena sang kekasih Rizky Billar tiba-tiba batuk berdarah. Bukan sebenarnya Lesti ternyata hanya dijaili alias jadi korban prank oleh Rizky Billar. Awalnya pemain sinetron Cinta Nikita itu berpura-pura sedang terbaring dengan batuk berdarah. Satu rumah semua panik saudara, ungkap Rizky Billar. Lesti Kejora spontan panik melihat Rizky Billar yang terbaring di sofa. Jebolan dangdut akademi itu kemudian meminta semua orang yang ada di rumah untuk membawa Rizky Billar ke rumah sakit. "Kakak, ayo cepetan," teriak Lesti. Dia kemudian tertawa melihat ekspresi Lesti. "Nggak asik tahu bercandanya, jangan kayak gitu," komentar Lesti Kejora.